When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you. Amen. Apa ge 6 ka December. Sachacha ge 6 ka December. Okay. Ubambamba ngesandla umbeke emehlweni njalo untshela uyamthanda awololo uzombona emoyizela njalo Thande umuntu wakho umuntu wakho Church. Praise the Lord. Hallelujah. Usuzivunqwena ngenye ixesha. Hallelujah. So Molweni bandla lonke laseSayibhi nami ndize nokumqondiso apha into endenzayo ndisebenzisa nomama wakwami pha endlini sebenzisa izigcobiso zalapha into enzekile kwiveke epheleyo ngolwesine bendihambile nomlungu wami sibheke eNewlands thika sibuyayo ngoba sibuyela ke ngoku emsebenzini ndamxela apha endlini mlungu kudala ndihlala emkhukhwini ndonele ngongumkhukhu umlungu ke into ayithile uthe kum manizame iagent then ndimkhombisa indlu ndifumene nansi and then uyeza zoyithenga loo nto oqala ijonge oqala ibhobho bayi right na for it then andithengele loo ndlu leyo ndise nalo mqondiso uba ngoku ndizawufumana indlu yesidena ndiphume emkhukhwini. Ndanibulisa nonke ngegama kaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Igama lami ndinguYanga Jezile ndihlala eHarare. Ndandiwele ulwandle lubomvu apha ndicela umsebenzi. Ndifonelwe ngomvulo olandelayo after la Sunday. Ndaya ke interview kwathiwa ndizawuqala ngeveki zayo. Uxelela uba ndifonelwe kwangalamvulo we-interview kwathiwa ngomso ngeke. Ndibulisa umama, ndibulisa utata. Ndingulindeka igama lami. Ifani nguHomba, ndihlala eHarare. Ndaya eofisini katata ndilahlekelwe imali. Wathi utata ndizayifumana. Wandinika izixhobo zakhe. Ndakahlaleka. Kwathi kwiveki yesibini ndaphinda ndayikhangela le mali ndithandaza. Ndisithi uThixo wale ndawo makayibonakalise le mali ewe. Ndayikhangela ndayibona ingakaphathwa nophathi seyila mali ndiphinde ke ngoku ndingumuntu weAlsa. Ndayothatha ibhotile phaa kutata yeAlsa isandiqhuba kakuhle nangoku. Ndiyambulisa utata nomama nabantu bakaThixo bonke enkonzweni ngelidla igama likaYesu Kristu umfeli wami. Ndithi mandizobonga uThixo nami ngalentsasa. Utata Shiyane ndimazile kodwa ndaqonda uba ndimazela intweni ndimjonga nje phaa eTVini but ndiyayibona imisebenzi yakhe emihle phaa eTVini kodwa andazozifaka apha. Ngelanga elithile last week ngomgqibelo ndilele kwasister wami Kopi ndavuka usister umelayite iTV xa ndivuka phaa kusister wami uthi hey nathi inkonzo utata uShiyane uyebiza abantu apha eMiway. Ndathi ndahlala ngiqomba ndimhoyanga ndathi sekulate ndathi ndiyaya kula nkonzo ndazongena apha ndibonga umusa kaThixo ndibonga umusa kaJehova. uThixo uyinqaba ngenene. Oko ndahlala apha ndaphelelana ngumsebenzi ndawudinga umsebenzi ndahlala ndaphangela uba ndisahleli nangoku
kwaphangela abantwana bam ababini, ndinabantwana bam ababini phaa endlini. Unyana wam ongulungile, onyana wam ongubulumko. Ndathi kwabantwana sebenzani because mna ndisebenzi ndayeka uphangela. Baphangela abantwana, unyana mkele umncinci sozayithethi into akathethi, wathula. Last week ngondizileyo apha kutata, sendizile apha kutata, ndibone le girlfriend kanyana mlumncinci athi, mama ubulumko ubiziwe kwenye indawo befake kuyi-CV, kudala ubulumko efakwa kuyi-CV, kudala efaka, kodwa oko engabizwa uyasebenza umntanam, kodwa uthi laa mali ayimonelisi. Wathi akoneli laa mali, wathi ingase ndifumane imali engathe xaxa. Umntanam ubulumko, ndizawuthi kutata, undithandasise tata, ndifuna ukutsho umntanam ubulumko upase ugrade 12 umntanam. Lo mntana wam ubulumko wenza ilayisensi, waza nayo ucode 14. Ngondisuka apha bendiqala ungena kwiveki epheleyo, ngoba ndiqala ungena kule veki epheleyo, ndithe ndihleli endlini nam izolo, ndabizwa ngabamelwane bam ababini abahlala ndawoninye, bahlala omnye phaa, bandibiza abatata bethetha into enye. Wathi lothi uqale ndiyabizwa ngutata, wathi utata Mambathane, ikhona into eyenzekayo apha emzini akho, into engentlanga. Ndayijonga ndathula, ndiqonda yonda yintoni. Ndayekho omnye umama, wathi omnye umama, ikhona into eyenzekileyo Mambathane. Wathi ndibona umama othwele iqhiya emhlophe, unxiba into ezimhlophe. Ndayibona manje ayintlanga laa nto yenzeka endlini akho. Bendichelile ke ngalatyiwa katata. Bendichelile bantwana bakaThixo. Ndithetha uba ndiyambonga mani uThixo, mna ndiyambonga ngendlela zonke, konke endikungenele kule ndawo. Ndiyabonisa baba ebandleni ngegama elihlala kuKristu. Nokutata ndiyabonisa ngegama elihlala kuKristu. Apha ndikuphakamile wakamthelu, ndikurhadebe isiduko lapha eNice nakuzalwa utata waseTsikama eBhayi. So mna ndithi ukubulela kakhulu ngoba noma nenyanga ipheleyo kudala manje banzindiyosa kusathana bezama ukudlala ingqondo yami. Ndingathi ndiyofela utata bandicinga imali ayikho, insiba zikho. Ngathi umfazi wami, I take my last man, ndihlala beqanqanda ngokuhlala phaa eGreenpoint phaa ku-M32, ndihlala phambi ngokuhlala. Ndithe ndicela umama ekhaya ndithi yazi mna ndiyothatha imali yam yokugqibela, mandide ndiyofika kutata udala ndipromise ndiyofika. Xa ndifikayo ndifike ndingene ngo-1 on 1 phaa ngapha kule ndawo, ndadifuna ndavuka ekuseni ngoba kuthiwa utata ufike ngo-8. Ndalinda ulinda kwam, ndafika naprofeta, ndangena nje ndakahlala nasesitulweni ndaxelela iindaba zam. Uxela iindaba zam kwathiwa hayi wena ubantu amagqirha akubophile, amatreni abophekile. Bacela ndathi xa ndifika endlini ndathi mfazi aspect ma kule nkonzo andizophela ndisuka ndohlala apha. Manweni bacele lo uthethayo ngumntu omusuka kwaBhaliya, ndingulo utata wayemprofethile apha, wahamba utata waya kuCingane, silapha enkonzweni wayongena ekhaya. Laa mini utata ayofika phaa ekhaya, ebusuku ekhaya iinkomo zasekhaya ebuhlanti bezileqana zidudulana, like ubuhlanti basekhaya ngosokukwindawo yesithathu, ucela ukutshintshwa inxa yale ngxaki. So ndizobulela uba utata uye wayikhulula inkomo yasekhaya kudala isikwa kuthiwa inempene izele ngoku. Also ekhaya bebengahlali abantu obolusayo. Umsuthu lo ogqibela ukhoyo phaa ekhaya wahletywa umama phaa kuye eseteksini uba uya kulaa mzi uzohlala njani phaya, akuhlali bantu phaya. So laa msuthu uthi waba nestresa soba yini usuka ngapha elisuthu ndize kuCentane kanti ndize emzini ongahlali bantu. Ngoku lo mntu wayehlebe umama uthi phaa kumama, hayi ba akatyebe lo msuthu ndondondonto. Uthi mama kaloku akazi ungatyebi uba ndiyabaphakela and then ndiyabapeyisa, then understand nangoba bemtyiswa yintoni abe bebemka. To cut istory, then lo mntu uyawathetha ke into azithethileyo uba iinkomo zasekhaya zaziyi-38. So bese ziphaa koo-6 ngoku ziphinde zavuka. Uyawathi kumama, yhu hayi mamtolo uyasebenza phaa efemelini, ndim lona besenza izinto ntondondondon wathetha. Hallelujah. And then ke ngoku umama kwaye kwaba khona amangolwane phaa ekhaya eqandeni. Amangolwane uthi umama eyabekho esaqala ufumana laa nxiwa ngo-1992. So laa mangolwane akawazi ayibuya. Ndathi ke maka no inoba siyaphuma eso sichitho samangolwane ngumprofethi. And utata ngoba yendiprofethi wayethe kukho mama abayi-2 basebenzayo. Omnye uyawathetha uba waboleka imali kamama esekwamzi mkhulu mama engakaphumi, bayibeka phiphiphi. And ke ngoku ndizathetha ngam, ndidibene nomphathi wakwa-Eskom, wathi andazi into yakho uba kutheni kanizazi kuqeshe abantwana bayangena. Ndithi no kaloku nanithe ndishota kwimetsi. Wathi ayikho loo nto, funeka uphinde ufake siza kuthatha. Mandizibulisele enkonzweni.
Igama lam ndingulungile wakwaMadolo Senim, Madiba Isibongo, uKhayeli Semamfletcher. Ndilapha ngozobulela imisebenzi yale cawe. Kona bendingumhlali eGryfontein. Ndaye ndeza apha eKhayelitsha ngenxa yemeko eyathi yandisa kwicala. Bazalwane bendilibanjwa elilapha ngaphandle kodwa bendilibanjwa. Bendinecase ebendiyixoxa from lo nyaka upheleyo. Ndixoxile ke bazalwane kakhulu oko ndihamba ecourt. Ndihamba ecourt icase yami ingahambeli indawo. Kodwa ndathi ngosonyathela kwam apha kule cawe ziba ndisithi bendihlala eGryfontein. Kodwa ngenxa yecourt ke yaye ngoku ndandisejele ndaye ndakhululwa icourt yathi icourt mandifune indawo hlala ndingabuyeli back eGryfontein. So mandifune indawo hlala maybe female yam noba kuphi na eKhayelitsha, so ndazapha eKhayelitsha. So kulapho ndaye ndafumana le cawe kwapha eKhayelitsha. Le cawe zange ndive ngamntu ke phofu, ndaye ndacinga uba make ndize apha eholweni eNeway apho ndiyazi ukuthi kukhona icawe zidla ngongenela apha. So ndaye ndafikela kule cawe ke bazalwane. Phaa ngo-October, nge-20 ka-October ndaye ndayoxoxa. So lamiswa kwityala kathiwa ze ndibuye nge-18. Nabo abantu bebendibambisile nabo bekhona. So sabuya ke nge-18 le yangoLwesibini. Kodwa ke ngelishwa khange babona abantu bebendibambisile, ndiye ndaxoxa ndedwa. Khange ndihlale ixesha lide ke phofu ke ndiye ndahlala kuba ke bendingogqibela kwi-court yam bendizawuxoxa kuyo. So ke phayana ke ngoku vese kathiwa ityala lam liphelile mandikhululeke. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring Apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. If it wasn't for God who was on my side, the enemy would have swallowed us. Sindile, your life could have been worse. Ubungavulwa amehlo ubona intshaba zabantu abangakufuniyo. Ubungavulwa amehlo ubone intshaba zabantu abakungcoleleyo. Ungabenzanga nto zabantu abakungcoleleyo bengenaso nesizathu. You could have been praising God. You would have been praising God much more better. Yeah. Abagude abangenanto kwenza, abahleli nje baphethe ii-files zabanye abantu. Abanivanga? Baphethe ntoni? Akho nto bangayaziyo ngabanye abantu. Nditsho nento yayenzeke baphethe ii-files kanje zabanye abantu. And nje bebhizi bephethe ii-files zabanye abantu, ababoni into yokubana naze zabo zisiwa zikholwa ngabanye abantu, ngoba amehlo abo akuu-files zabanye abantu. Naze zabo zisiwa, naze zabo zikholwa ngabanye abantu, naze zabo zifundwa ngabanye abantu. Abasiboni ngoba babhizi ngefa
yabo. I've got a message for these people. I'm busy ngefile zabanye abantu. Ndizowuthi uma le energy unayo yokungena ezindabeni zabantu ubungayithatha ungene kwezakho indaba ngokude kakhulu, ngokude kakhulu, uthathe i-energy yakho waleka indaba zabanye abantu, walibala ukuthi la mandla ayaphela xa kufuneka uhoye ezakho indaba. Baba benjani, watch what God is going to do now. Apha esipilini nina magqwirha, nina abathakathi, ngiyanazi hey ezi zikhongwane nisebenzisileyo kubo nazo ke in the name. Apha esipilini ndiyabaveza, apha esipilini ndiyabaveza, apha esipilini, apha esipilini, apha esipilini ndiyabaveza. Aba basebenza impilo yakho, aba basebenza ubomi bakho in the name of Jesus. Naboke, naboke in the name of Jesus. Naboke natsho kuyakala, naboke apha esipilini ndiyabaveza, apha esipilini lamagqwirha asebenza wena, lamagqwirha asebenza ifamily yakho apha esipilini ndiyabaveza. Bambana Yehova nababambana nam, yilwa Yehova nabalwa kanye nam, aba abasebenze impilo yakho. Ndifuna uhlaba apha esipilini, hlaba apha esipilini, hlaba apha esipilini, hlaba nazoke, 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 nazoke kwinto abayisebenzayo, kwinto abayenzayo empilweni yakho, kwinto abayenzayo ngegama lika Yesu, kwizinto azafakwa esiswini ngegama lika Yesu, nazo hey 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 nazo kuyaqala iyenzeka, nazo kuyaqala balwa nazo hey hey nazo ke bayababona, nazo ke nakonye nakonye nako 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 ya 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 ya. Abakuthakathayo bakhoyo ezilalini zakho, esithatweni sakho, bayatsha, bayatsha. Shout fire. Wow, khawuthifuleka ngegama lika Yesu, khawuthifuleka ngegama lika Yesu. Esibehlamba udila nabo izinto abazifakileyo kuwe mntanami ngegama lika Yesu ziyohluleka. Nazo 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 wisamna nyeke nazo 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 nyeke nazo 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 yohluleka lento, yohluleka lento, nazo nazo. It's happening, it's happening, it's happening. Ningobani eh ningobani ningobani eh ningobani ningobani nenzani apha, nenzani? Sababulala bayasweleka. Niyababulala basweleke nenzani? Hayi sabagqiba kulaa mzi rha umhlaba abangcwaba. Umhlaba abangcwaba sawusebenza sawusebenza sukela kogogo bakhe okho. Yes yes yes, ngisiqoba amandla, ndiniqoba amandla. Nina abasebenza isizalo sakhe ndiniqoba amandla, nina abafake isikhongwane eqhongweni ndiniqoba amandla. Nacho watch out, watch out, watch out, ndikoba amandla, watch out, watch out. Abasuka abanye, abasuka abanye, suka ela ngapha sakuthandazela nazo miyeke naqhubeka, miyeke naqhubeka. Bamsebenzi sibeleko, ngibona isikhongwane abasifake apha kugongo, ngibona isikhongwane abasifake apha kugongo. Yes ndiyasitsala, yes ndiyasitsala, yes ndiyasitsala, yes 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 yes. Come out, come out, come out. Hey, come out. Aso miyekeni bathanga zubeleka phakama tata omntana is imela ngapha phambeni nenzani man. Sit in front. Tell me on your wife, ngibona efika ku 9 months on the last pregnancy, ngibona efika ku 9 months, ngimbona efika ku 10 months, ngimbona evaleka. Tell me what happened. Bengo 2023 tata umnyana wethu onamandla kwaye kwenzeka into yobana njengobekhulelwe nje umama yafika i9 month ogqirha babebone i28 kaNovember lenzalwa ngayo
sayijonga ziyafika yadlula saqala uDisember yangena yaphela yokuqala iviki kwalile kule kabetha iteno kwalunya umama waphuthuma esibedlele kwinyanga ye-10 akabeleka wadlula ku9 months wangena kweye-10. Thank you so much for watching our programs. I hope you are enjoying it. Abraham Shiali, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba u around Cape Town ndiyamnqwenela into bana ke uze usihambele apha offices zethu. Offices zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa Luhlaza High School. That is where our office are. Indlu ependwe black enemibala gold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo8 o'clock siyovala exactly ngo3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into kubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials, umgijimisi wabathakathi. Zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto zokufika uyawutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ukhomba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Ukhumbule siyakwazi ukuposela wherever you are apha eMzantsi Africa, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are in Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho thatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena umuntu othi ndinentshaba ezindilekayo, wena umuntu othi ndinamagqwirha andilekayo, ndiyakwazi uba ndikudibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda umshayi mntasekhaya. Shaya Jehova we into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya, ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshayi. Abantu abafuna uqiniswa bracelet zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho, odele wena ohlala une bracelet zikamprofeti ezifumanekayo. Ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Sinawo amayeza angakunceda ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya. Singakuposela likwazi lizokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento ingathi uhlatywa zezinto, even inaliti apha phansi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze. Sinalo iyeza lebekelo. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Ikhombo yotshwala, ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utshwala, ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs, umprofeti finally iyeza lokuyekisa utshwala, iyeza lokuyekisa i-drugs phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofeti unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle pha ekamereni. Oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede, baninji bafikile otata sibanyengezele, utsho kufudumale ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ngumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi unengxaki ne-fibros awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda, imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulali ebusuku ulaliswa nale nto, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomuntu oyindoda. Le nto ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane, uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Inombolo zam zomnxeba once more ngu-073 907 1240. Ngicela uziphinda inamba zam ngu-073 907
1240 okugqibela 0739071240 ayikho into ongenokwazi ukumnceda ngayo noba uhlutshwa intoni na zininji esikhona just wena dial the number on the screen siwhatsappele sifonele sikwazi ubana sikuthumelela into zakho ixesha lokukhululeka lifikile and finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya abantu abanengxaki nezimali abantu abathi imali ayihlali abantu abathi imali ayibonakali abantu abathi ndibolile ngamatyala ngitsho nemali ezizalayo yemntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali alala imvula yemali alala ndibambe on the numbers on the screen ndikuthumelela into zakho nezinye mhlawumbe ngakhange bendiyazimenshina zininji mphulaphula yiza sikuncede igama wayebrenda kashiyane I am your prophet till we meet again. God bless you. Bye.